Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Miqyaer gharduq kavmr ma. Ngaq-euq daefzir taqmawr nae, Miqyaer dawqkawq-anr maqsiq nya-eu deuq-anr, Miqyaer-euq garkawv tsafgaq ir ma. Yeqsur maeqnan ngaq ir ngae, noeqshaq noeqzanq jeq jav khawf, gawrjawr gawqdui ghaqlawq canr bar-awr nae, Miqyaer-euq siqyoeq saer ir ma. Miqyaer gharduq ngaq laejae-awr ngae, ngaq-euq lafkhoer ghaqbaq dui ghawqmya jav. Shaq-eu zanr jeq ngaq-euq lafkhoer keuvle ngae, Miqyaer-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq lar. Miqyaer gharduq kavmr ma. Ngaq-euq daefzir taqmawr nae, Miqyaer dawqkawq-anr maqsiq nya-eu deuq-anr, Miqyaer-euq garkawv tsafgaq ir ma. Yeqsur maeqnan ngaq ir ngae, noeqshaq noeqzanq jeq jav khawf, gawrjawr gawqdui ghaqlawq canr bar-awr nae, Miqyaer-euq siqyoeq saer ir ma. Miqyaer gharduq ngaq laejae-awr ngae, ngaq-euq lafkhoer ghaqbaq dui ghawqmya jav. Shaq-eu zanr jeq ngaq-euq lafkhoer keuvle ngae, Miqyaer-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq lar. Miqyaer gharduq ngaq laejae-awr ngae, shaq-eu zanr jeq ngaq-euq lafkhoer keuvle ngae, Miqyaer-or, ngar-anr ghawqshaq gaq lar. Miqyaer-or, ngar-anr ghawqshaq gaq lar. Miqyaer-or, ngar-anr ghawqshaq gaq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, zanqler paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq mrtaq-euq garkawv mae. Yeqsur gar heulof-aer aqjox-aer mrnya-eu nga laer aernar, aqyawf-aq, shiqshaq jir pi-awr tsawrhaq pyeufle-euq nga laer-aq, marmarni Miqyaer mirnae aqyawf maqjanr nya-eu aqyawf-euq maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawqnan navluf Kalizaq jan-eu garkawv narhaq luf ma laq? Aqjox-aer ghaenya, ghaq yalar mir-a laq? Maqngeur nar, maqghov shawrlar nya laq? Miqyaer-euq dawqkawq heu-anr narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu khoertav, Miqyaer-euq guiqlanq hawr-eu nuisar of-eu jeq keuvle taef-a. Nymq-mr Yeqsur nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu bisiq bimawr-eu jeq mr-euq gar yamawr-euq hawr-eu, nar-eu tsawrhaq-anr bi taqler-euq gar hawr-eu, shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq gar narhaq sher. Tiqjeq-aq, Yaqirluv-euq aqbur mae. Maqtaeq yawhuiq 9 yawnyir 18, 25, yawhuiq 9 yawnyir 18, 25. Nyiq ghaq tiq ghaq, miqcoeq miqma-euq aqli mae. Lurkaf yawhuiq 7 yawnyir 11 hawr-eu 16, Lurkaf yawhuiq 7 yawnyir 11 hawr-eu 16-anr hawsher. Smr ghaq tiq ghaq, Maqli Maqta-euq maernmr Laqyaqlur mae. Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 14 hawr-eu 44, Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 14 hawr-eu 44-anr hawsher. Tiq ghaq, Yaqirluv-euq aqbur mae. Yaqirluv Yeqsur jawrgar lar-awr, Yeqsur-euq maeqshi awv byav-awr, ngaqbur uqshoe hawr-eu shircaev-euq mae. Aerkhawf, nawr oe-awr aqyawf-anr aqlaf tiqpov toeqciv naeqlaf nar, ngaqbur pardaef povlar taef-a laer Yeqsur-anr tanqshar lar-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq sheuq-awr, khoerghaq-euq maeqnan caw tae ghae-awr, shir-euq khoerghaq-euq ghawrmawr jav gar urler-awr, aqlaf-anr nyaeftaeq ngae turlar-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq miqcoeq miqma-euq aqli mae. Yawqnan yawq Yeqsur Naqirnav meuq-anr urler ngae, miqcoeq miqma tiq ghaq aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu shir-awr, duqpanq ir-eu laer meuq-anr nae bafdov lef luf-eu mae. Miqcoeq miqma khoerghaq khawf, ngoerngoer-aer cantae luf gar, Yeqsur lepuq-awr ghawqshaq haw gaq-awr taqngoer laer aernaeq-awr, Yeqsur sheuqyoq-anr aqlaf toeqciv ngae, sheuqyoq bafluf-eu deuq naqler-eu mae. Yeqsur shir-euq aqli khoerghaq-anr, Aqnyir-or, turlar-awq laer aernaeq ngae, aqli khoerghaq turlar-awr dawq ngaeq nya lar-euq mae. Khoernar, nawqli-anr sheuqkhof ghae-awq laer aernaeq-awr, arkhof naeq-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq Laqyaqlur mae. Laqyaqlur-aq, shir-awr lmqbymr-anr bafpanq dzeur-euq mae. Shir-euq 4 nan byanlar-euq mae. Yeqsur Laqyaqlur-euq lmqbymr-anr ir-awr, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Aqda-or, heugar jawqjawq-aer yawfluf-eu deuq, nawr ngaq-anr bi oe-euq mae laer siqnya lar-awr janlarni, ngar aqyawfmaf-euq gharduq heulof-aer shar-eu ma laer aer-awr nae, Laqyaqlur-or, dovle-awq laer kur ngae, shirtaq-euq Laqyaqlur-euq ghawrmawr ghofdaef lar-euq mae. Khoergar jawqjawq-aer yawfluf-eu deuq yamawr ngae, zanqler duidui-awr, tiqdeuq-aq, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr jaceuq-eu mae. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq janr-euq oeqpov tiqpov myavbaef tiq ghaq, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zanqler paq-aer ghae-eu jeq janr-euq oeqpov tiqpov-aq, myavbaef tiq ghaq-anr myavnuiv bimawr lar-euq mae. Maqkuv yawhuiq 10 yawnyir 46 khawr 51-anr hawsher. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq ngaq pov tiqpov-aq, aqdzawq-anr dawq bingaeq nya lar-euq mae. Aqdzawq heughaq naqbawq khawf bawq-awr, dawq khawf maqngaeq nya-a. Aqcawq nae Yeqsur jawrgar sheuqlaf-awr, naqbawq bi panlar-awr, aqdzawq dawq bingaeq nya lar-euq mae. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq kof pov tiqpov-aq, ciqdui nar-eu tiq ghaq Yeqsur jawrgar sheuqlaf-awr, uqduq tanqtanq-aer, Sanqpaq-or, nawr janrmawf nar, ngar muiqlar shawrlarni nawr janrnya mae laer aer aer-aer, sar gar Yeqsur aqlaf cawqja-awr, aqyawf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr, Ngar janrmawf mir-a, muiqlar shawrlar-awq laer aernaeq ngae, muiqlar shawrlar-euq mae. Lurkaf yawhuiq 17 yawnyir 12 khawr 19, yawhuiq 17 yawnyir 12 khawr-eu 19 lafkhoer aer-eu, ciqdui nar-eu taqler-euq tsawrhaq 10 ghaq maqngeur-a lor. Ghoeq ghaq aqlaer, aqcawq-euq tsawrjeuq heughaq maqngeur nar, Miqyaer-anr jaceuq-awr ciqhuiq ciqmanr-eu laer ghofdmr maqjae lar lor. Tur-awr ghof-ir-awq. Nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-eu mae laer Yeqsur aernaeq-awr, irkanr bi ghof-ir-euq mae. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrtaq-euq siqpov tiqpov-aq, 38 khof byanni narluf-eu aqli tiq ghaq-anr bi taqler-euq mae. Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 5 khawr-eu 9, Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 5 khawr-eu 9-anr hawsher. Aqli teughaq Beqdeqsaqdar laer kur-eu lanlan dzer saeqghawv ngaq ghawv jav gar yufluf mae. Saeqghawv khoer ngaq ghawv lafkhoer nar-eu tsawrhaq, myavbaef baef-eu tsawrhaq, aqkuir maqmuiq-eu tsawrhaq hawr-eu, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq ghawqmyani yufluf mae. Aqli teuli-aq, 38 khof nar byanlaf-euq mae. Yeqsur yamawr ngae, aqyawf narluf-eu ghawqmyanrni keuvlar-euq nga laer siq-awr, Nawr taqler mawf mir-a lor laer narhaq ngae, Saqlaq-or, ircuf heu nyaelar ngae, ngaq-anr ciqpuq naeqlaf-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Ngar irluf ngae, nuighaq ngaq-euq maeqhu nae ur-ir shaw-iq-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aernaeq-eu, Tur-awr nawq-euq yufyar baf-awr dov-ir-awq laer aernaeq ngae, taqler shaw-awr nae aqyawf-euq yufyar baf-awr nae luvdov-ir-euq mae. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq yaef pov tiqpov-aq, guirjoeq aqyuif-euq zaqkhav tiq ghaq-anr bi taqler-euq mae. Guirjoeq-eu aqyuif heughaq Lormav tsawrhaq mae. Aqyawf-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yawr cawba nya-eu tiq ghaq mae. Guirjoeq-eu aqyuif heughaq-euq zaqkhav tiq ghaq shir paq-aer nar-eu mae. Aqyawf Yeqsur-euq garkawv yagaq-awr, Yeqsur lavtaq nya mae laer yagaq-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr khaer-awr, Yeqsur jawrgar bi ir-awr bi aer gaq-ir ngae, Yeqsur khawf lar-awr, dawqpae larpae ngae, guirjoeq aqyuif khoerghaq aqyawf-euq cawq-anr khaerlaf-awr, Sanqpaq-or, nawq-euq ghawrmawr coeqlarni taqjanr. Ngaq-euq irkanr urle gar ngar maqgeur nya. Khoermirnae, ngar nawr jawrgar lar-eu maqgeur-a laer noeq-eu ma. Nawr maqlar keuv-euq khawf, nawr dawq tiqdawq taef-aer bif khawf, ngaq-euq zaqkhav taqler taef-a laer bi aer ir-euq mae. Yeqsur guirjoeq aqyuif-euq dawq teudawq yagaq ngae zanqler-awr, nanr ghof ghof khaw-awr aqyawf-euq maeqnan cantae luf-eu deuq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer teunav nav-aer jan-eu tsawrhaq maqmawr haw-aq siq laer aer-eu mae. Guirjoeq-eu aqyuif khoerghaq nae khaerlaf-eu deuq irkanr-anr ghofkeuv-ir ngae, zaqkhav khoerghaq taqler-awr jawrgar yamawr-euq mae. Guirjoeq-eu aqyuif heughaq arnavni jan-eu nuima anr-eu nga. Yeqsur aerkeuv-awr laf maqtoeq le khawf, dawq tiqdawq taef-aer ngaeqnaeq khawf taqler mae laer jan-eu mae. Aqyawf jan-eu lof-aer Yeqsur aqyawf-euq zaqkhav-anr bi taqler-euq mae. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq ghoeq pov tiqpov-aq, Maqkuv yawhuiq 2 yawnyir 3 hawr-eu 12, yawhuiq 2 yawnyir 3 hawr-eu 12 lafkhoer-eu, tsawrhaq oeq ghaq kuirshir lafshir shir-eu tiq ghaq-anr sheuqgeu nae Yeqsur jawrgar baflaf-euq mae. Yeqsur irkanr lafkhoer jawr-eu mirnae, ghovkhaeq-anr nae maqur ler nya-aer nymrmq-anr bafdav lef-awr, nymrmq beuq paef-awr, Yeqsur-euq maeqshi pyaeq ka anr-eu ghae-euq mae. Kuirshir lafshir shir-eu ghaq muiqlarni khoer oeq ghaq jan-eu gar Yeqsur yamawr ngae, Nawq-euq iqbax pyaeq-eu ma. Nawq-euq yuqya baf-awr dov-ir-awq laer aernaeq ngae, turlar-awr, tsawrhaq khoerghaq khoermyavni ghae-eu maeqshi nae dov-ir-euq mae. Kuirshir lafshir shir-eu ghaq navmaqtser baflaf-eu khoer oeq ghaq nuijan anr dzaeq gar Yeqsur yamawr-awr, aqyawfmaf jan-eu lof-aer bimuiq lar-awr bi taqler-euq mae. Yanqler paq-aer ghae-eu jeq mrtaq-euq tserpov tiqpov, Yeqsur Beqtuvluv-euq aqmawf pyaq-eu bi taqler-euq mae. Yeqsur Sirmoq-euq nymr-anr urler ngae, Sirmoq-euq aqmawf pyaq duidui luf gar yamawr-euq mae. Aqcawq aqyawf-anr tiqpov lavtaq naeqsher laer shar-eu mae. Yeqsur Beqtuvluv-euq aqmawf pyaq-eu dawqpae yawf-awr, pyaq-eu khoer-anr daeq ngae, pyaq-eu taqler-awr, aqyawfmaf-anr jaqjaq dawrdawr lavsav naeq-awr bidzaq-eu mae. Yanqler paq-aer ghae-eu jeq mrtaq-euq 11 pov tiqpov, nargawr ghawqmya jeq nar-eu deuq-anr, Yeqsur aqyawf jawrgar khar sheuqlaf-eu yawqghaq navluf-eu khoertav, aqlaf bafdav naeq-awr bi taqler-eu mae. Naef deuq khawf, Nawr-aq, Miqyaer-euq zaqyo nga laer gurgur-aer tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq lafkhoer nae dov-ir-eu mae. Yanqler paq-aer ghae-eu jeq mrtaq-euq 12 pov tiqpov-aq, yaqmiq aqbur tiq ghaq siqdov dov-aer narluf-eu 12 khof byanlar-euq mae. Javghaq nya-eu deuq jawrgar armyav pov-aer, armyav ghaq jawrgar-aer ir ir-aer pyur ghawqmyani lavsav dzae jir-euq khawf, tiq ghaq-iq maq lavsav taq naeq nya-a. Yaqmiqzaq heughaq jan-eu nuima anr-eu mae. Ngar-aq, aqcawq tiq ghaq-iq maqbi siqni, Yeqsur khawf maqbi siqni, Yeqsur-euq narkhan paw Yeqsur-euq paerkhanq-anr toeqciv-euq khawf taqler ma laer jan-eu mae. Aqyawf jan lof-aer toeqciv-eu gharduq, Yeqsur ir-eu maeqnan cantae ghae-awr, tsawrhaq armaf mafma tanqjeq tanqciv tanqciv-aer canluf ngae, Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr toeqciv keuv ngae, taf laer ciler-awr taqler-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr aqsurghaq toeqciv lar taq. Ngaq-euq baoq dov-ir-euq mir-a laer aerngae, zaqlanr deuq, Sanqpaq-or, tsawrhaq heumyavni nawq-anr tanqciv tanqciv-aer can-eu maqngeur nga lor. Aqsurghaq ngaq-anr tanqciv taq laer paraer te lor laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar siqnya ma. Ngaq-anr tiq ghaq toeqciv mae laer aer-awr, nawr ghof ghof khaw ngae, yaqmiq aqbur khoerghaq maqjawr yaf nya nga laer siqlar ngae-aq, yawjuq gangan-aer Yeqsur-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, aqyawf aqjeq mirnae Yeqsur-anr toeqciv-euq khawr-eu, toeqciv ngae tiqpov taef-aer tav laer siqdov-eu ciler-awr taqler-euq tsawrhaq khoermyavni ghae-eu maeqshi Yeqsur-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur aernaeq-eu, Aqbur-or, laqkhaq caertavni ghof-ir-awq. Nawr jan-eu lof-aer nawq-anr bi taqler-eu mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq zaqlanr deuq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, tsawrhaq heumyavni can-awr nawq-anr tanqjeq tanqciv luf-eu maqngeur nga lor. Aqsurghaq ngaq-anr toeqciv taq laer nawr paraer te lor laer aernaeq ngae, ngaq-anr tiq ghaq toeqciv mae. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu baoq dov-ir-euq mir-a laer aer-eu mae. Yeqsur-aq, tiqjeq-iq maqloq ni tanqciv lar-euq khawr-eu loq-awr toeqciv-euq siqnya mae. Loq-eu khoerghaq-anr nar-aq, aqyawf loq-eu lof-aer Yeqsur aqyawf-euq baoq nae javlav taqnaeq-eu mirnae siqnya mae. Aerkhawf, tiqjeq-iq maqloq-eu deuq nar, arnavni tanqjeq tanqciv tanqciv-aer can khawf, aqyawf-euq baoq maqymq-eu mirnae Yeqsur siqnya mae. Heugar durni, iqnan aqdui khawf tiqkawv taef-a. Nawr arnavni nar-awr, arnavni shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq khawf, Yeqsur-anr loq-awr Yeqsur-anr maqtanq sar nar, nawq-anr maqcawba naeqlaf nya-a. Aerkhawf, nawr nuijan anr-eu lafkhoer zifdan ni taq-awr, ngar nar-eu jeq taqler mae. Ngar shaq-eu yanq-eu jeq yadaq-eu jeq-anr yabuq-ir ma. Ngar loq-eu jeq khawf, ngar shar-eu lof-aer aqdir yama laer jan nar, nawr jan-eu lof-aer pyeuflar taef-a. Yeqsur-aq, arhu khawr-eu nymq-mr aqdui-euq zir-anr khawf, aqkar ba keuvni khawf cawba-eu jeq tiqkawv mae. Geufmawf-eu jeq shar-euq lof-aer maqya nar-eu taqler ni shar-eu lof-aer maqtaqler-eu khoer-aq, Yeqsur nawq-anr maqcawba-eu mirnae maqngeur-a. Nawr jan-eu jeq maqlof, jan-eu jeq ghaq baq, jan-eu jeq kaq-eu baqdanae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq 13 pov tiqpov-aq, aqlaf tiqpyawq shir-euq tiq ghaq-anr bimuiq lar-euq mae. 14 pov tiqpov-aq, Lurkaf yawhuiq 13 yawnyir 11, 13, Lurkaf yawhuiq 13 yawnyir 11, 13-anr hawsher. Yeqsur jawrnan tiqnan-aq, uqduq tanqnymr lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq luf ngae, 18 khof byanni naef ur ur-aer narluf-eu yaqmiq aqbur tiq ghaq khoergar jawrluf mae. Aqyawf-euq darcuif yawkhof khof laer pyeuf-ir-awr, arnavni laejae khawf maqpar mrdawr khof nya-a. 18 khof shaqbyan laf-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr mawr ngae, ghawqshaq gaq-awr kur-awr aernaeq-eu, Yaqmiq-or, nawr nawq-euq nargawr-anr buq-ir mae laer aernaeq-awr, Yeqsur aqyawf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, darcuif mrdawr nyalar-awr, dawrcoeni yawf nyalar-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Khoer-anr mawr-euq tsawrhaq myaqni tiqpav Yeqsur nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq 15 pov tiqpov, jawrnan ngae nan Sanqpaq Yeqsur Paqliqsaer deuq-euq khoertav aqyuif aqtsu geuf-eu tiq ghaq-euq nymr-anr khawf jaqler-euq mae. Yeqsur-anr yawbanq yawlaeq pov-eu tsawrhaq deuq khawf, Yeqsur khar ir kharlar gar caw tae caw tae-aer khoeqsov hawluf-eu mae. Aqkuir aqlaf puq-eu tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur jawrgar lar-euq mae. Yeqsur zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq-anr hawr-eu Paqliqsaer deuq-anr narhaq-euq, jawrnan ngae nan nar-eu tsawrhaq deuq-anr lavtaq naeq-eu zanrdawq khofdawq-anr banq ta lor laer narhaq khawf, dawq tiqdawq-iq maqtmr ni ciqcurni jawr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Yeqsur-anr dawq maqngaeq khof naeq nya gar guv-eu mae. Yeqsur aqkuir aqlaf puq-eu khoerghaq-anr kur-awr, lavtaq naeq-awr irkanr bi ghof-ir-euq mae. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq 16 pov tiqpov, Yeqsur-anr nyaef-eu laer oe-euq pirma-euq zaqkhav tiq ghaq-euq naqpaf, aqyawfmaf-euq lafkhoer tiq ghaq nae armar paw-euq pyawq coercaev-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ghaq-ar, tiqjeq-iq taqpar janr laer aernaeq-awr, coercaev taq-euq naqpav yur-awr pardawv tsofnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zanqler paq-aer ghae-eu jeq Yeqsur nae mr taq-euq nymq mr 16 jeq aer dzeur ghaq-eu ma. Noeqtaq ma laq? Yeqsur Miqyaer maqngeur lawnmr-aq, teunav nav-aer maqmr nya-a. Yeqsur teulof-aer mr-eu-aq, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawr-eu, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-awr iqbax lafkhoer shir-euq gar kakhof naeq-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq nya-eu gar bisiq nya-awr, bimawr-awr, Miqyaer-anr bisiq nya-awr, aqdui aqyawf-anr bighoe bijan lar-eu laer Yeqsur mr maeq sar maeq-eu jeq pyeuf mae. Huiqdui dui-eu jeq-aq, aqdui aqyawf-anr siqnya lar-awr, aqyawf-anr jan nar, saflar mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu, biya-awr bijawr-eu jeq huiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae le. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Mirtsaq heu khoertav ngar yawdaef daefle-a, noeqshaq jir gharduq taef daefle-eu mae laq. Uqshawr uqcif keuv-eu ghaqnav nav ya maqjav, noeqshaq-eu jeq taef ngar sharluf-eu. Aqcawq jawrgar maqir nya, aqcawq-anr shardawr nya, aqcawq zanq maqdur nya. Ngaq tsawrhaq pyeuf guiqlanq maqbaw nya. Or, Sanqpaq Yeqsur-or, ngar-anr cawba lar. Ngaq-euq ghaq ghoe tiq ghaq nawr taef ma. Baqdanq maqdov ngae, ngar ghawqshaq gar lar. Nawr-euq dawqpae ngar bi jawrlar siq. Ngaq-euq daefzir nmr-aq, saflar dawrdawvluf, nawq-euq aqlaf manqdar maeqlar ma. Mirtsaq heu khoertav ngar yawdaef daefle-a, noeqshaq tiq ghaq duq daef daefle-eu mae laq. Uqshawr uqcif keuv-eu navnav ya maqjav, noeqshaq-eu jeq taef ngar zaluf-eu. Cawqcawq gar maqir nya, ngaq aqcawq-anr shardawr nya. Aqcawq pyeuflof-aer ngar maqpyeuf mirnae, aqcawq-euq maeqshi-anr tsawrhaqzaq maqdur nya. Ngaq tsawrhaq